Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa salli ala man wa bihi syaitana al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم عن المسلمين قال رضي الله عنه وأكثر كذب الناس إنما هو لحظوظ أنفسهم. Kebanyakan dusta yang dilakukan oleh manusia, baik laki-laki ataupun perempuan, tua ataupun muda, innama huwa, alasan orang itu berdusta biasanya lihududhi anfusihim, supaya menyelamatkan diri mereka, demi kepentingan diri mereka, demi keuntungan diri mereka. Perasanya bilanya bejujur mudarat, bilanya berdusta kawasalam, maling takuni orang pastinya berdusta. Alasannya berdusta lihududhi anfusihim, itu untuk kepentingan dirinya, yaitu keuntungannya selamat, kada dikacak orang, kada ditangkap orang. Nah, dorongan hendak selamat tadi, hendak lapas dari hukuman tadi, inya berpikir dusta itu jalan, dustanya itu jalan supaya selamat. Satu, summa huwa li ziyadatil mal, bisa jadi berdusta itu menambah harta. Contoh sederhana yang mudah dipaham, kada tanah seorang dipadahakan tanah seorang, kada rumah seorang dipadahakan rumah seorang. Supaya apa? Bebanyak hartanya, bebanyak miliknya. Waljah atau pangkat, padahal raja kada bewasiat lawan inya, cuma jarnya raja bewasiat bahwa kena bila aku mati ikam gantinya. Jadi dusta yang dilakukannya itu supaya inya dapat pangkat, dapat jabatan. Itu biasanya kata Imam Ghazali, satu sagan diri seorang selamat, atau bertambah-tambah harta, atau dapat pangkat. Nah, supaya selamat berdusta, padahal untung-untungan juga, maling berdusta tapi tetap pukuli orang, kan untung-untungan. Emun kada dapat orang bukti, pas dapat orang bukti bukulim mati kayak apa aja, bukti juga akhirnya nang diambil orang, kacak orang.
Oleh karena itu supaya jangan mengamalkan dusta, jangan becuntan, selamat. Jadi kada berpikir kayak apa aja bilanya ditangkap orang kena pada jujur kah berdusta kah. Kada lagi berpikir kayak itu, jangan becuntan. Menapas selawar laki, jangan becuntan. Duit laki di selawar 1 juta, julung, ampih berpikir. Padahal kan kada. Laki kan raja hitung. Tahunya duit nang di selawar itu berapa? Nah, umpama berdusta juga sampai kedada bukti. Lalu bini tadi selamat daripada marahnya laki. Apakah ia bisa selamat dari hukuman api neraka? Kan berarti utaknya berpikir nang supaya selamat tadi luput. Selamat di dunia, jujur laki kada tahu sama sekali bahwa mati itu bang sampai kiamat kada terbuka. Tapi di akhirat dustanya tuh kada berguna, dustanya tuh nak kada berguna. Jadi langkah pertama dulu jangan becuntan. Nah, jangan becuntan. Jadi ampeh berpikir dusta kada. Nah, amun hendak minta juga jujur bepada abahnya, jaka misal atau yang bila memberi yang bila ada memberiku yang ulun nah nak minta duit menukar mie goreng kacar liur hendak makan di kantong selawar pian ada duit 1 juta jadi minta 50.000 aja misal jujur. Lebih baik jujur nyata selamat. Berpikiran kada neraka kada. Supaya bertambah-tambah duit bisa aja berdusta tak? Nang korupsi itu macam-macam tuh pandirnya ujung-ujungnya kan pasti anak bertambah duit. Nah kenapa jadi bertambah duit? Karena inya kada kawa merem keinginan inya. Meremnya ini nak kada kawa remnya blong. Orang nukar kendaraan 4 jua nukar. Orang anak mengerit rumah 4 jua. Maka gaya, nah nih gaya nih. Nangaran duduk di jabatan tinggi harus mobil tuh dipe kada mau pangtosa. Kada mungkin tosa. Kada mungkin harus mobil nang harat. Nah untuk nukar mobil harat kan kada kawa harus berduit. Nah, sedangkan duit kada bisi. Aloy kacak sana kacak sini, tagok sana tagok sini. Di akal-akalan kayak apa caranya duit tuh seorang kawa ngacak. Hitam di atas putih kan diulah-ulah nang ada-ada. Sampai itu nang disuruh mulai langgar nukar semen sagan membangun langgar, membangun masjid. Ada aja tapi kada banyak Pak. Paling sikong sisanya. Nang nota belabih nini kan berdusta. Nota belabih itu kada kertasnya pangan belabih. Harga semen misalnya berapa, harga ini berapa, harga itu berapa, atau barang yang ditukar berapa, njolong labihinya. Jadi toko ini lalu bingung, hendak melabihi umpat berdusta, kada dilabihi bujang belum pacah. Si toko nih, apa munnya karas kada memberi nota, kada payo. Bujang belum pecah toko, apa jam 11 dah ada nama nukarinya, ada nama nukari gancang pang, sampai 15 juta. Tapi minta nota belabeh. Lalu itu antara hidup lawan mati si pedagangnya berpikir, hendak istihara kalau kelawasan mulang, mengalihi orang sudah. Ada nang berjualan nih iman tuh ada juga tuh mengolibir bawang. Sawatnya berpikir boleh kada menakuni lawan guru menelepon
Apa jar guru 4 betakun guru ulun bolehkah anu notani belabih kada nitu jadi takon akan ka guru ini asik nang bolah anak lagi artinya nyata kada boleh sudah apalagi bertetakon maksudnya tah usah lagi bertetakon nyata kada boleh. Nah kenapa? Padahal langgar nih sudah memberinya belabih nani ongkos ojek nyawa, ini ongkos makan nyawa, ini gaji nyawa, keparakan bahan bangunannya sudah. Nah, nang ini memberi sudah. Nang toko tuh disikatnya pulang minta nota belabih. Apa jadi berdusta lawan nubuhan langgar nih? Liziyadatil mahal. Supaya duit tuh kacakannya tergancang juga sedikit. Kacakan duit nih tergancang, terbanyak sedikit. Padahal uyuh yang kita rasakan, lapah yang kita rasakan ini, kalau berhitung-hitung, nah ini kalau berhitung-hitung, diupah Tuhan dunia dan isinya, emas permata dan semua perhiasan yang ada, dikasih oleh Allah kepada kita karena kita lapah memperjuangkan masjid atau langgar. Upahnya emas permata, dunia dan isinya, kededa nilainya apa-apa. Karena semua yang ada di dunia fana dan binasa, artinya bakal terpisah. Adapun di akhirat, walau hanya sebiji kurma, upahnya misalnya lapah kita berjuang maulah langgar maulah masjid sebiji kurma aja, tapi kekal abadi. Harap nang sebiji kurma nini pada nang dunia dan isinya serta emas permatanya nini habis, adakah ini kuat? Nini habis. Apalagi upah ma anu langgar itu paling gancang 1 juta, ma ambil ujungan di toko 1 juta, 2 juta seminggu habis. Siapa uyuh nih toh di akhirat kena kada ada nilai apa-apa. Membahakunan toh hendak minta upah, baik upah di akhirat. Nang normal aja ada duit makan, kada ada duit berani. Orang halabiu kada pernah kesulitan duit. Paling gancang kesulitan nasi di gigi sini. Kam suara kesulitan duit tetan makan lah. Bah mun sawat ikam nang ribuan perak itu sawat kesulitan di gigi ikam. Kesulitan. Han apa? Kita ini itu tadi pang upah ini berpikirnya di dunia, lalu hendak liziyadatil mal. Dana nang dari atas jaka bujur-bujur ditimbai ke masyarakat, gonol kacakan masyarakat. Nang bekorban ya asal bujur bekorban aja banyak masyarakat nih dapat daging ini menunggu mulai pagi sampai zuhur mbah dikacak-kacak saparapat tugin gonol tulang bal daging. Pian aja nang betungguan situ na bayangkan pian nang betungguan dapatnya seperapat, tulang pulang isinya, dagingnya bebanyak aja mahampas apa. Apalagi nih orang kasihan orang miskin, pakir. Termasuk berdusta juga kalau nang itu nang menggawi toh sisil sembunyikan ya lah. Sapi 7 sisa kepala 5 mana duanya? Duanya mana? Sapi 7 hikong kepala sisa 5 duanya mana? Kayaknya di atas nih mihrab langgar. Simpaninya dulu malam hanya diambilnya atau di bawah langgar. Orang bahari itu langgar di pinggir banyu, hendaknya kantongnya di bawah langgar dulu. Ciling mata sapi itu lawan orang nambah kelotok lewat. Apa sih susahnya untuk mengalami aja mun hendak upah juga dunia sudah alhamdulillah. Wah ada aja upah dunia tuh ada aja. Nang begawi pasti begaji. Insyaallah tuh begaji. Normal aja pulang gajinya. Cuma asal kawa membatasi kehendak sesuai kemampuan sugiham urang.
Nang salah ini duit 1 juta hendak keperluan 2 juta lo miskin bisi duit 1 jutaannya kehendak 2 juta sate sup Kentucky jus napa-napa dikehendaki baras makanan mulai nasi goreng nasi mengantuk nasi mengaruh macam-macam duit 1 jutaannya akhirnya keperluan tadi sampai 2 juta miskin kada? Miskin. Lalu di hati jelas aku hidupku kurang bujur kurang kehendak seorang lebih coba menghendak bepadah duit tu lebihan kehendak undur kehendak aja undur duit 1 juta kehendak ikas 200 saja berapa lebihan? 800 sugih kada? Sugih. Nah jadi mengurangi kehendak bila kawa mengurangi kehendak hidup ini sugih kada perlu banyak duit itu kada usah banyak yang penting kehendak dikurangi bila kawa mengurangi kehendak insyaallah paling kada terjaga dari nang macam-macam kada temakan nang syubhat kada berdusta kada korupsi kada ini kada itu gajian 500 berhutang ka warung sudah 1 juta. Ayo, tapi kami kirakan gajian nih 500, berhutang ke warung 1 juta dah, gula, kopi, beras, iwak, sampai getah berhutang. Akhirnya apa yang terjadi? Ungut. Kapan sugihnya? Kapan? Sugih bukan dinilai, tapi dirasa. Sugih bukan di harta yang banyak, tapi di hati. Bujur gerak, bujur, kada berdustaan. Asal kawa menghendaki aja kurang daripada duit nang ada sugih nah lalabihannya nang 800 tadi kawan nyumbang 50 ka sagan nanggar 50 ka sagan masjid lebih semakin mengurangi kehendak semakin sugih semakin lebih pada kehendak semakin miskin duit 2M hari itu memerlukan 3M ya miskin lohan arwana nang ditukar adalah miskin muha aja tampang orang sugih tapi hati miskin sedih juga mongot napa 3 juta nang diperlukan 4 kadalah mongot coba si duit 3 nang diperlukan 500 saja 2,5 lagi dalam dompet 2,5 ini bersih duit seorang 500 saja nanti makan gula baras seadanya aja sok basah mun 3 juta guru ajar yang tekan habis duit 50 ribuannya kurangi kan 40 ribu aja cari baras yang paling uhu itulah hidup seorang anak sugih anak ada bila anak sugih seorang berusaha untuk membanyakkan duit tidak salah tapi yang paling penting berusaha mengurangi kehendak. Kalau berusaha menambahi duit silahkan kada masalah untung-untungan juga nang SE gitu belum tentu sugih nang bungol tambuk buta huruf timbulnya itu nang sugih kan lucu juga sekolah kada pernah SE huruf kada tahu di huruf menulis kada bisa membaca kada bisa sebuting aja bisa tanda tangan itu aja bisa sugih untung-untungan nggak ada sugih itu anak andi kehendak laisal ghina bi kathratil mal innamal ghina ghinal qalbi sugih bukan karena banyaknya duit tapi sugih karena merasa cukup bahkan lebihan apalagi kita nang jadi anak bertambah terus harta ini rasa kurang aja maka juga produk-produk ini larang-larang pulang ayo duit bina naik nilainya ingat bahari lagi SD bahari ya 50 rupiah besango kau makan kau minum kau nukar mie kau nukar buras 50 wih ini coba julong 50 rupiah karena tawakan nyamu aku itang artinya memang seitu keperluannya wih ini lebih banyak
Bensin aja berapa? Mie goreng berapa? Buras berapa? Laksa berapa? Belum lagi nasi sop. Maka awak lah makan engkau. Kalau awan makan tuh sedikit, lawan piring-piringnya ditagoknya. Itu sudah haknya. Kada kau diapa-apai. Maulah kuitan mau kosi sedikit. Nang ditukar jual larang. Oh ini nih. Ya Allah. Larang. Bilang gula belarang. Baras benaik, bawang benaik, salah banyak susu aja nambah turun bro. Nah ini agama udah bikin aturan, bikin cara hendak sugih itu satu aja, hati pun. Hati aja. Laisal ghina bi kathratil mal, innamal ghina ghinal qalbi. Sugih bukan karena banyak harta. Sugih bukan karena banyak jabatan, pangkat dan kedudukan, tapi sesungguhnya sugih nang bujur sugih andaknya di dalam rasa cukup. Nama atur rasa ini seorang dia anak cukup hidup, TV tuyuk di rumah, kulkas menyeraput, daya listrik tinggi, bayar per bulan gancang. Ya ngaya anak kada perlu duit banyak, akhirnya berdusta. Ya termasuk dari berdusta tadi nota belabih ya tak dana nang mengalir aturannya 5M ke masyarakat, 3M nya lagi tambus, 2M nya apa bagi-bagi, padahkannya 3M itu segan masyarakat. Tapi kita Indonesia kada ada itu, malah 5M nang disumbangkan jadi 6M, ada nang menyumbang ulang pribadi itu pinanya. Kenapa jadi dusta itu? Kada jujur itu terkerjakan itu aja liziyadatil mal. Karena hendak bertambah-tambah duit. Dia punya pemikiran jawaban hidup duit, padahal jawaban hidup batasi keinginan. Dan kada perlu gengsi. Orang yang bersepeda kada perlu gengsi dengan yang pakai kendaraan. Orang yang pakai kendaraan kada perlu gengsi dengan yang pakai mobil. Ketenangan itu adalah kekayaan, dan ketenangan itu adalah surga. Selama kita masih punya surga, buat apa gengsi bersepeda? Selama kita sudah bisi surga, buat apa gengsi berkendaraan? Bahkan selama kita punya surga, buat apa gengsi berjalan batis? Jangan pernah menganggap tukang sampah itu nggak punya surga. Bahkan kadang-kadang orang hartanya banyak, jabatannya tinggi, belum pernah merasakan yang namanya cukup dalam hidupnya. Nangaran cukup itu kada pernah terasa lagi. Selalu merasa kurang. Sesungguhnya orang yang masih merasa kurang, itulah orang fakir yang hakiki. Lalu ulama datang mendekati mereka-mereka yang fakir ini. Lalu akhirnya tuan guru mendekati orang kaya dengan niat agar yang fakir-fakir ini menjadi hatinya kaya dan sugih. Akhirnya tuan guru pun kena fitnah. Kenapa guru itu memaraki nang sugih-sugih aja? Kenapa guru itu mengawangi nang sugih-sugih aja? Sugih tapi bongong, sugih tapi hakikatnya miskin. Ada orang miskin namun hakikatnya sugih. Buat apa dia sudah sugih, dia sudah berhasil hidupnya, walaupun mungkin dia hanya kesana kemari jalan kaki, mungkin hanya dengan sepeda atau kendaraan, tapi yang naik mobil, turun mobil, dia masih merasa kurang. Ini orang perlu pendidikan, ini orang perlu teman, perlu bimbingan agar dia punya rasa yang sebenarnya. Hatinya masih mati, paling kada keram lagi hati. Hati keram itu apa ya? Ada berasa. Bunyinya sugih tapi miskin. Orang menyumbang semuanya ahlinya kada menyumbang, miskin enggak? Orang berkorban semuanya ini kada umpat berkorban, miskin kada? Mobil 5 buah, butang bang. Nang sugih itu dirasa. Waljah, dan nang jadi berdusta itu bisa jadi pangkat, harga diri.
Kalau aku jujur, maka aku akan dihina orang. Bilal muadzin. Bilanya sembahyang, waktunya masuk azan. Kenapa Bilal ini ketahuan secara perkiraan memakan obat doh? Bilanya ditakuni pasti sudahnya berdusta karena hilang jah pangkatnya nang dihormati kurang jadi Bilal bisa hilang. Itu jadi dorongan si Bilal berdusta. Indah hilang pangkat, indah hilang kedudukan, indah hilang harga diri. Justru itu, semakin kita beragama Islam, semakin kita jaga diri kita dan harus nang berjilbab, jaga kelakuan. Nangaran gini sudah berjilbab, artinya harus kuat dan harus mantap. Unda berjilbab, apa unda melakukan kada-kada, kuat. Jangan minta. Kada guna juga berjilbab mencagar kelakuan nang kakai ini. Nah jangan baik nak dosa berjilbab jar luput. Unda berjilbab, unda harus kayak ini. Nah jadi pang. Innal imamata tanha 'anil fahsya wal munkar. Sesungguhnya orang pakai sorban itu mencegah dirinya dari berbuat dosa dan maksiat. Paling kada kayak sidin begamis besurban kada mungkin ke beskop. Terjaga diri karena imamah, karena sorban. Artinya dengan jilbab paling kada mungkin juga kalau berciuman di pinggir jalan. Ya kan, bulikan nih dari majelis pepacaran di pinggir mana sih tuh? Nah, siring. Bukan, peciuman. Kawin balung, nikah jauh lalu. Masa ada madai kalau maka tapeh. Buku piah putih, baju putih, kitab anak diancak ada mungkin pasti berpikir paling kadang berpikir. Nah, berpikir kenapa? Ya harga diri. Namun ketahuan juga, ya itu tadi sama nang obat dah tadi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya 'alas jamuh aja. Doh yang dimakan. Obat doh. Ini musuh, doh ini musuh. Ya kawal masyarakat, polisi, pejabat semuanya habisi obat dohnya itu. Obat ini tuh jangan ada. Obatnya mati, hancur, bisakan bakar. Kasiannya nang generasi muda ini. Wala ana abidu ma abattum wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidu ma abattum wala antum abiduna ma a'bud. Doh. Khatib doh ya kan? Ama ba'du. Itu biasa. Orang menjadi berdusta. Sagan dirinya selamat itu jarinya, padahal kada danang selamat dengan dusta di akhirat kana. Ujarnya dengan bertambah harta masalah terjawab. Jarinya padahal mengurangi kehendak itu jawaban akan terjawab. Insyaallah. Jangan patuh-patuh nang hidup di desanya. Ya takoni jinya. Ini sugi. Bah putiknya gumbile, selungkarnya bawah tanah guru bah dibelungkarnya, buatnya ke dalam panci. Mun kada dipanci kada bisi juga tabuknya tanah. Ya Allah, andaknya di mana? Bawah tanah, cuculnya. Hangit-hangitnya neh. Gumbile lawan tanah-tanahnya, gembur. Umah hapoknya tuh gumbile. Cukup ketawaan. Arayan kurang nang patuh makan taki. Patuh dagingnya pulang apa nang bulat itu apa ngarannya? Apa? No, isis apa? Sosis. Oh nong pada nang itu kada mau makan. Tekan laju orang gumbile. Nya makan nang hara-hara. Lihat orang di desa
Orang di desa tuh nah, dulu sungai di mana orang di desa santai hidupnya bro. Mall tak ada, biskop tak ada, nah karaoke tak ada, nah tak ada. Bila sudah Mbak Isa keromotan di pelataran, lampu bapak aja, nambah nyala rokok, girap-girapan cahaya rokok. Bilanya tinggi berdiri tuh orangnya. Bilanya sadang berduduk tuh orangnya. Bila rokok tuh pindah di bawah berabah tuh orangnya. Mun orangnya kalau kelihatan di rokok situ aja cirinya. Dalil yang menunjuk akan madulul. Rokok 2 buting. Liwat assalamualaikum, salam. Assalamualaikum, salam. Pikir orang aman aja. Sekalinya nah rokok sabuting ini kada diisapnya. Seikong ngalakian, seikong bebinian. Bapak jalan sekalinya. Dikira orang lalakian nama pandir, gak tahu sih kalau lalakian sih binian. Cuma rokok di tangannya juga. Dikira orang duit kalau pandir ini lalakian keduanya. Salingnya sih kalau lalakian sih kalau binian. Makali kan. Karena bila-bila tuntong berumah dudukan orang santai mencari iwak. Napa-napa nih toh? Menjambih apa-apa, merauk ngaluntak, menjun sampai menubak, menyatrom. Iwak disatrom samanyaan jenis iwak satrok samanyaan wene harwan telah unjuni bila diandaki kepalanya tuh na umpan tarik itu pina mah mongot monika itu nah kata pina mau mangmatuk wan iwak tuh kira bakas kana satrom kak bulunya minta kedahuluan saterok ada melihat lagi nangaran umpan tuh ada melihat laginya paling buka arwannya. Ayo umma lawan laki melahirkan anak ya Allah han gara-gara anak kada abah mama jadi binasa harwan tum bersembunyi di bawah nang anak ini nang molah mau timbul ke atas lalu jurang nah beranakan pasti ada sehebat harwan bersembunyi nih anak nang molah daur namolah abah mama cilaka ya anak anak ke surga sudah abah gara-gara anaknya di neraka nangaran tuang paeh oma sambil ujung tantaran ke sini nah medai pina udah banar ngarang kodok buncak buah dianya sambarnya luput bahkan kadang-kadang orang nang hendak lakas dapat ke anak itik ikatnya andaknya di anak kan nang haruan itu batis itik itu kan bekaos kalau batis ayam kan ada bekaos jadi jinya kayak itu batis itik itu kan ada anunya kayuhnya nolak hamok bang gantungnya anak itik anak orang diganggu kalau tahun yang tacok kalau tahun yang apa lagi namanya gangguin buat dihantamnya angkat anak itiknya timbai umpan tuh menghantam rinjing ruan setrum apa karena bila musim behumaan bertaan nambah biniannya bakupur putih radio gantung pagulu setel dangdut 4 jam jangankan manusia hadangan 4 jam berjoget kayak itu kalau sponsornya di TV lah hadangan 4 berjoget Tumpeng mengharap lawan Tuhan melihat dahumaan kuning umahimungnya hati asa melihat amas kena mengatam batu menggiling sampai manu baras dapat lebihan dijual itu pak katahu di mall katahu di biskop katahu di karaoke sandal jeung capal mana tahu dan dina harap sandal kenapa jalan ka pohumaan anak nah harap tambah kalau menang itu jalan nang licak nang itah diletang betajak kalau lagi sudah tinggalam tumit
tumit sandal ada orang cabut lagi. Ada juga anak kada tanah abang titian beluang-luang sudah berapa kali dating rako lagi mencabut jadi capal itu sudah. Nah ada nak arsik sandalan kuat-kuat jurang bahari itu kata piripot duduk di pelataran lalakiannya. Nah betapih ini aja baju kada ada jam 11 12 kada singgaringan. Takkan nanang patuh nyaman keluar rumah siup orang patuh nyaman di apa nang babiniannya juga karena pinang-pinang baharat baju tapi di dada itu jagur waina datang laki dari perumahan pula anak bini tapi dada datang di mana lestari kabi biar kuntal obat kabit nang alam tiap hari menutui bini berdatang di perumahan nang bini juga. Nah tapi dada aja utang kada cawat kada. Assalamualaikum nyana abah cangkol di mana di bahu. Assalamualaikum salam lapas cangkol ada. Manakala di tengah-tengah tuntutan yang banyak akhirnya kita yang terjebak. Kebisaan kada beisi, harta pun kada banyak. Cobaan sampai ada judul Mbah buka hari raya tolakan ke Jakarta, hidup di sana. Di sana tuntutan hidup iya nang lalu sampai pelem napa kejamnya ibu kota kada sekejam ibu tiri. Oh iya boleh kada kakaruan lagi ya tuntutan hanya menang sadang aja hidup tuh. Terlalu mewah jangan, terlalu miskin jangan juga. Miskin mana tapi ini itu aja baunya iya ya nang sadang lah nyaman sadang aja nang. Wa li umurin dan banyak lagi masalah-masalah lain, alasan lain kenapa orang itu berdusta. Nang laisa fawatuha mahduran, padahal kehilangan sesuatu itu laisa mahduran, kada dirugiakan, kada apa-apa. Cuma ya inya tadi tamakkah, serakahkah, apakah lalu terjadilah dusta. Itu aja. Hatta annal mar'ata, sehingga sesungguhnya kadang-kadang seorang istri latuhki nya mengesahkan an zaujiha kelakuan suaminya kepada orang lain matabkharu bihi, yang membuat dia model baagak dan bersombong-sombong. Wa takdzibu, caranya supaya dia itu model baagak dan bersombong-sombong, wa takdzibu, dengan cara berdusta. Tujuannya berdusta hendak bersombong-sombong li ajli muraghamatil durrat, supaya maolah sakit hati madunang seiko. Ini misal orang begini 2, begini 3, begini 4. Nang sisi bini nang jahat hati ini nih, inya ke orang lain berkesah. Laki unda memberi unda baju, laki unda memberi unda amas, laki unda memberi unda ini. Padahal ada memberi supaya dipadahkan laki itu sayang lawan inya. Nang seikong ini mendengar lalu marah, lalu sakit hati. Padahal inya berdusta, lakinya kada memberi napa-napa, lakinya kada menjulung napa-napa. Cuma inya hendak napa menyombongkan diri, hendak merasa inya nang paling disayangi, inya nang paling dicintai. Dengan cara apa inya dapat itu? Wa takdzibu, dengan berdusta. Wadhalika haramun, bermula kelakuan perempuan yang seperti itu, yang kada baik hati seperti itu, hukumnya dosa besar.
gono dosanya. Bahkan hendak mengalahkan orang. Amos sampai ke sini nyewa. Ini menyewa. Kalau kono batu liontennya pulang batu asahan. Kono mengoyoi orang padahal menyewa, seakan-akan inya bepadah ini ampun inya sakit hati orang, sedih orang dengan berdusta inya hawa mengalahkan orang. Wadzalika haramun, hukumnya haram. Udah hidup apa adanya aja. Kepala tuh nang sewajarnya jenukar kopiah tuh jangan balabih, jangan bahalus. Balabih kada bagus, bahalus kada bagus, nang normal aja tah. Tuh nang nyaman dipakai. Mun kepala halus nukar kopiah gono, tapi nang harap mewah koyo dan hebat, bah bebungulan. Hilang talinya. Atau bahalus. Nang kisah orang halabiu nukar kopiah tah. Ya Allah, waktu di pasar memuruk ke kepala sadang aja, memuruk ke rumah ada sadangnya, ada sadang, memuruk ke rumah. Iyalah. Waqalat Asma, pernah berkisah. Siapa? Asma. Ini anak daripada Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Berarti beding sanak lawan Siti Aisyah. Kawin dengan sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu Zubair. Jadi bini Sidin Asma, anak daripada Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Jadi Asma ini pernah berkisah mengesahkan apa yang pernah beliau lihat terjadi di hadapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah ini untungnya sahabat, mau laki-laki kek, mau perempuan kek, semua adalah orang beruntung. Karena nadrah memandang mukanya Rasulullah selamat dunia akhirat. Karena berjabat tangan dengan Rasulullah selamat dunia dan akhirat. Semua orang berlomba-lomba ingin menyentuh kulitnya Rasulullah. Hanya ada satu sahabat yang punya akal. Ketika itu dia menginginkan sekali jasadnya ini bertemu dengan jasadnya Rasulullah tanpa lapik, tanpa ada penghalang. Ketika itu juga Rasulullah bilang, siapa yang ada salah aku lawan inya, tolong berkata jujur. Aku ingin menebus kesalahanku dengan siapapun. Akhirnya muncul seorang sahabat bahwa dia merasa tongkat Rasulullah pernah kena batang tubuh. Maka Rasulullah siap tulus untuk dipukulkan dengan tongkat oleh sahabat itu. Di saat sudah sahabat-sahabat yang lain tegang kurunnya menyatuk Rasulullah, dia pun berkata tanpa ada berpikir atau kayak apa cara berpendarnya, malah polos berucap, ya Rasulullah. Waktu itu tongkat piang yang kena diri ulun kada sing baju. Panas sahabat bungolnya aja sahabat ini jaka catok mintu aja sudah Rasulullah sudah menghadang. Ujar Rasulullah, aku akan lepaskan bajuku, pukulakan tongkat ikar. Sayyidina Abu Bakar maju untuk menggantikan kedudukan. Sayyidina Umar maju
Sayyidina Utsman maju sampai cucu Rasulullah Hasan dan Husain radhiyallahu anhuma pun maju. Kedusah kain dipukul ulun berapa kali kepukul-pukul aja. Apa jawab Rasul? Aku yang melakukan, aku yang menyatakan. Tidak boleh ada yang menggantikan. Oh mas sahabat bungulnya aja sahabat. Purunnya anak menyatuk Rasulullah maka kasih bajuan. Sampainya di muka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tongkat yang dibawanya pun dipegang di tangannya dia sampai dekat batang tubuh Rasul, dia kecup pusatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia peluk batang tubuhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia pun berterima kasih langsung kepada Rasul. Lalu Rasulullah berkata, siapa yang batang tubuhnya pernah menyentuh tubuhku, haram api neraka memakannya. Hendak berabut sahabat kada kawa aja Nabi. Untung mengini sudah. Jadi jar sahabat tadi inyalah pintarnya molah sandiwara itu nah kata tahu muha orang hanyar baliknya nyawa bunga kada bubungul unda aja menyatuk Rasulullah unda gini berpikir apa anda mukul Rasulullah apa anda menyatuk Rasulullah nya kada nyawa aja pang cuma nih ada maksud cuma nyeranai sampai berhasil. Untung para bayi-bayi yang ditasmiyahi oleh Rasulullah, mereka walaupun bayi memandang mukanya Sayyidil Wujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hingga semua para aulia berkata, orang yang di zaman Rasulullah bahkan bayi semua pangkatnya kutu. Karena karamat paling besar melihat Rasulullah Yaqub. Itu karamat paling hebat bahwa melihat Rasulullah beikung di alam jaga, dan itu yang dianugerahkan itu adalah para sahabat-sahabatnya Rasulullah, termasuk anaknya Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Bahkan Siti Aisyah anak dari Sayyidina Abu Bakar menjadi istri bagi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini aja yang dapat dulu. Insyaallah Kamis kena akan datang sambungannya. Lalu ini kita bertahlil sampai mudah-mudahan 70.000 lebih. Kita hadiahkan terutama kepada anak dari guru ini, guru kita kini yang hanyar-hanyar tadi meninggal di dan yang kedua guru Jarkasi bin Mahmud yang mengajar di pesantren Nurul Jannah, yang dulu lagi anumnya beliau itu mengaji lawan almarhum Abah Ulun, dan Ulun melihat menghadiri juga. Kemudian lagi ada anggota kami juga meninggal mamanya. Nah kita tahlil sama-sama. Begitu juga abah-abah pian, mama-mama pian, yang sanak dan keluarga pian. Mudahan dengan berkat tahlil 70.000 lebih, mereka semua lepas daripada api neraka dan dimasukkan ke dalam surga bighairi hisab. Afdhalu dzikri ba'da man la ilaha illallah, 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 illallah, la ilaha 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 illallah, illallah, la ilaha illallah, لا إله إلا الله، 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 سيدنا محمد رسول الله.
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم وبحمده يا الله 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 يا رحمن يا الله يا الله يا الله يا رحيم يا الله يا الله يا الله يا غفور اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم اجعل ثواب ما قرأناه من كلامك القديم وغيره من التحليل والتصبيح والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم هدية بالغة ورحمة نازلة على روضة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم ثم ثواب مثل ثواب ذلك الرفيع آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين ثم ثواب مثل ثواب ذلك الأرواح من اجتمعناها بسببهم اللهم اغفر لهم وارحمهم رحمة عنهم اللهم تقبل حسناتهم واغفر سيئاتهم وأعذهم من عذاب القبر ومن عذاب النار اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تقبل الله منكم يا كريم أقم الصلاة